Со Гихтар ву, Урус-Мартановскан районера. Халкъ юкъайоккхуш йолу цӀе Леча ю сан, делахь по паспорту Дука ву со, Астамиров Дука Якубович ву со. ТӀаккха и цӀе сан муха тиллина аьлча, со цхьаъ бен хила а ца хуьлуш, Казахстанехь дукха дӀаязве аьлча, цара суна Дука дӀа а яздина, ши имя оьшуш яц, Дука аьлла дӀа а яздина, ваха тӀе ца тухуш витина со. Иштта Дука аьлла ду. Делахь хӀокху халкъ юкъахь Леча ю сан цӀе. 49-й год рождения ю. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, таханлерчу дийне валар Дала дика а лелийна, могушалла а лелийна, болх бан белла, наха юкъахь а лелла. Делахь хӀокху юкъахь Ӏийна болуш болу нах а дуьххьара оцу тхо цӀа догӀучу хенахь, Ермолке хьала ма велла, цхьана хенахь цхьа кӀора а бастош цхьа меттиг яра-кх, оцу меттехь тхан поезд тхов охьадиссина. И суна дагадогӀу. И хӀун хан хилира? И 59-й год, май бутт бу иза. ТӀаккха оцу меттехь и охьадиссича, хӀинца вочу и Динаев Эрси бохуш вара хӀокху ветеринарный врач. Изий, Кункаев Дукхвахий, и шиъ а вочу, и шиъ дуьххьара цигахь гина ву суна, тхуна дуьхьал баьхкина. Ермолке дуьхьал баьхкина. Цу хенахь дуьйна, и шиъ дӀаваллалц, и сан ши ваша хеташ, таханлера дийнчу схьавеана ву со, церан доьзал иза. ТӀаккха соьца хазна санна дика а хилла. Цхьа хӀума а дара, оцу метте чохь, хӀинца вайн дуьхьал чохь, хӀинца боцуш болу дела, церан цӀераш яха лаьа суна, Зелма бохуш цхьа воккха стаг вара. ТӀаккха и гӀазкхий шаьш дӀабаха ца лууш, хӀокху чуьра дӀабоьлхуш ца хилла и тхан. Чуьра ара а бовла, мукъа йитар яц шаьш бохуш. Хьалха иштта тӀетоттуш, кораш долуш цхьа дара арахь тӀетоттуш долу. Оцу Зелмахара хӀокхуьнга дӀагӀо олуш хилла, и нах цӀа богӀуш бу, хьо дӀагӀо гӀур вац ша олий, кхузахь хилла юьртда, цуьнан дай-наний хилла, кху чохь Ӏийнаш. Уьш дӀабаха ца лууш, тӀаккха цо хӀун дина хьуна аьлча, буьйсанна хан яьлча шайна яхьа а яьхна, оцу агӀор цхьа хьан чу оцу коре тӀулг а тоьхна цо, и кор каг а дина. Уьш кхийра а бина, иштта дӀабахара хьуна олий, дуьйцура цо суна иза. И кор хьагойтура цо, хьажал, тхан ден цӀе Якъуб яра. Якъуб, хӀара кор ас кагдина ду хьуна, къинтӀера валахь олий. Иштта хьелаш дара. Суна схьахетарехь, оцу меттера дуьйна, оцу хьалхара дӀа ойла йисте валлалц болуш некъа тӀехь. Со жима а вара. Соьца оцу тайпана гӀиллакхаш лело оьшуш боцуш хӀорш сол баккхий а бара. Вай кхоьллина Дела вара. Сан некъ ма ца хадийна кхара. Суна оьшучу массо а хӀуманна а белхе беза хилахь, хьалхавала везахь, тӀаьхьавала везахь, сан гергара нах хилла, кху кепа мел волуш ву саг. ВаллахӀи, хилла. Вай вовший цхьаъ хьуьллара вогӀуш хилахь, хьенех, хьо мичара вогӀу аьлла хаьттича, цигара вогӀуш, цӀа маца доьлху вай аьллий бен хьалха дош дацара. ХӀара вайн дай бохку безар дара иза. Зуда елахь цо а хоттура, саг велахь цо а хоттура. ТӀаккха хьуна дуьхьал олучу вай гӀур дац ца олура, Дала мукъалахь керста гӀур ду вай олура. Оцу тайпана вовшийн дог оьцуш даьлла цигахь а. Иштта сагатдеш бара? Иштта сагатдеш бара. Уггар хьалха хоттуш дерг, вай цӀа маца догӀийта? И дара-кх цу хенахь. Цигахь цхьа хӀума дацара-кх. ХӀун дацара аьлча, хьо оцу тайпана вуй, хьо оцу тайпана вуй, хьо хӀара дуй бохуш, дӀасатуьттийла дацара-кх. Нохчий хилчхьана, ваша а вара, йиша а яра, да а вара, нана а дара-кх. Уггар кегийчу гӀишлош чохь, гӀоьртина Ӏаш боллушехь, хьан дуьйла олий, оцу зударш чу а дуьгий, охьадоттал и чай, охьайилла хӀума олий, тхо горгаш туьйлуш яра иштта горгий. Оцу тӀе охьа а ховшийна, дукха чайнаш мийлийна ду-кх тхо. Лохуш нах бара, шайн доьзал лохуш. Къийсина бераш. ХӀаъ, къийсина бераш. ТӀаккха цу хенахь баш дӀавала а, схьавала а йиш йолуш вацара, юьртара юьрта дӀа а ца вогӀуьйтура. ТӀаккха маца, цхьа жима корматалла а йолуш, цхьа жима могушалла а долуш, мотт хууш саг дукха вацара цигахь, гӀазкхийн мотт хууш. И дӀа а схьа а ваьлча, цуьнга хоттура, хьажа, иштта долуш ду, хаа ма а деллий хьуна, хӀара дарий хьуна аьлла. И нагахь санна и хаа делча, ша вуьйр велахь, оцу тӀе а вуьйдий, и бер хьенан дуй а хьожий. И шена делахь а, и шена вовшашна делахь а, и кхечу нехан карахь делахь, кхечу тайпана, керстан хуьлу иза, церан карахь делахь, и бер хьа а дадо, оцу дола ца деш ца Ӏара цхьа а нохчий. Дела хьалхалера, Дела реза хила хьуна, гой хьуна, тахана вайшинна къамел дӀаязъяра, хӀинца ас лелош долу бахьанаш шу хӀун ду аьлча, вай хӀокху чкъурана цигахь хилларг вай ца дийцахь, вай ца дитахь, иза вай тӀера дӀадевллачул тӀаьхьа кхеран дахар кхечу агӀор карча кхерам болуш. Да. ТӀаккха юха ас хьоьга хьахдира-кх, и даймохкий, дегӀастий бохуш долу хӀуманаш лаьцна, оцунна вовшахкхетча, и дийцар хьехор, шайн цӀахь хилла долу дахар дуьйцуш, иштта и меттигаш хьехайора баккхийчара? Дера, Сайд-Хьасан, хьехам ца йора, багара охьа-м ца юьллура. Даиман цӀена тхан керта иштта дӀаяра. ХӀокхузахь Ӏаш хӀара лулахо вара. ХӀокхузахь хӀара хӀуьнжа дара. Керта чу дехьа-сехьа волуш. ХӀара хӀуьнжа дара. Тхо церан чохь дара, уьш тхан чохь бара. Хьенех, Делахь ма диканиг вара иза. Вовшийн вон дош олуш цу хенахь цхьа саг вацара-кх. ХӀунда ца олуш хилла цара иза? Хила а ца хилла церан и ала. Цара вовшийн и доккхуш а ца хилла. И даккхаза вовшийн хӀара таханлера хьал цигахь хӀоьттина а ца хилла. Хьайна яа а хилча, мала а хилча, тоа а тоьуш, оцунах тоам беш Ӏаш. Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, шайн ламаз, марха а долуш. Бусалба хилар ду и дерг. ХӀара Делан дерг а латтош долу хӀума бусалба дино латтош ду. ХӀинца и мацалла, цамгарш, къестар, тӀаккха баларш, цамгарш, и дерриге а дона, ла, оцу Дала вай къоманна чӀогӀа зер делла, юха и доьналла делла-кх вайна дона. Делахь, делла. ХӀинца оцу хенахь и халонашкахь болушехь, оцу наха яарца а, маларца а иштта вовшийн ца ларош волчунна гӀо дарца а муха буьйцура хьо жима хиллехь, хьуна хезна хир ма дуй иза? Делахь дуьйцура, цара дийца ца дуьйцура, цара дӀахьора царна. ХӀун оьшу а хьожий. Шегахь яцахь а дӀалора, боберан, гӀийла волчунна. Вай кхузара дӀабаьхнарш баккхий нах ма барий цигахь, дуккха а хьал арабовла а, лела а йиш йоцуш. Церан чу а боьлхуш, хӀинца оцу тхан нанас суна дуьйцина хезнарг, оцу церан лулахь Ӏаш волу оцу цхьана зудчо, и воккха саг чу а оьхуш цо цунна, оцу Ӏайга чохь хӀума яа яра-кх и цунна. Она и хьан мила ву аьлча, вай, вапа, и хӀунда боху ахь? Нохчи вац иза, элира цо шега. ХӀун гергарло долуш лела хьо аьлча, нохчи вац иза. Вайн бусалба саг вац, элира цо шега. Оцу тайпана вовшийн хьовсуш бара. Вовшашца гергарло лелош дара. ХӀара дерриг а динна, ийман, ислам, гӀиллакх ду. Оцу гӀиллакхо лелош. Хьуна юха баккхийчара, нана елахь а, кхин юххе болуш лулахоша дуьйцуш хилла хир ду. Вай жиммачу сада а доладелла, вай цӀа догӀур доций хиъна. Цхьанхьа дӀатарделлачул тӀаьхьа юха кегий нах а кхуьуш, кӀант кхиъначунна зуда а ялош, йоӀ кхиъча, и цӀера ара а йолуьйтуш, вай нохчийн хилла долу Ӏадаташ, гӀиллакхаш лардеш, вай мотт ларбеш, иштта чекхбийлина а оларах дона. ХӀинца хьуна муха хезна, и вай оццул халонехь, вай моттий, и Ӏадаташий, гӀиллакхаший дӀа ца тосуш, чекх муха бахабелла дона? Делахь бахабелла вай хӀун а дийцича, вай къам дуй, вай къам доьналла долуш хиларна. Доьналла долуш волу саг цохьта вуху. Цунна бахьана, дацахь бахьана а карадо, хӀара-м иштта дац, хӀара ца дича мегар ду суна олий. И шен дин а, шен къам а дӀа а теттина лелаш верг и ледара саг ву. Вай нохчашкара и ледарлонаш йийла яц, наггахь яьлларг юха тӀаьхьа дохко ваьлла а ву. Оцу тӀехь схьахетарехь, вай нохчийн васт ю-кх иза, юхадовр доцуш, бакъонна тӀе гӀертар долуш, гергарлонна тӀе гӀертар долуш, гӀиллакхца хир долуш, долуш волу хӀумий бен, оцу балхо бен вай цхьаъ дина латта а дийр дацара. ХӀинца кхуза шу цӀа баьхкинчул тӀаьхьа юха шу меттахӀуттучу хенахь тезет лардар, юха цхьацца дона, ас хьоьга ма-аллара, зуда ялор, йоӀ маре яхар, и хӀуманаш вай дайша ма-леллора юха долийра техь, я хийцаделла хилира техь, хьуна муха дагайогӀу, хӀинца хьо цу хенахь, 70-х годашкахь хьо уже жима саг ма вуй. Во. Хьуна дагадогӀур ма ду цигахь хилларг. ХӀинца хьуна дагайогӀучу хенахь вай юха меттахӀоттар муха дӀадахара? Делахь, вай кертахь да а волуш, верас а волуш, цунах дагаволуш а волуш, йоцург, цунах ХӀусам ца хуьлу. Цхьа да хила везаш оцу кертахь. ЧӀогӀаниг дагӀахь, кӀезигниг дагӀахь, оцу дас жоп луш хьадаьхкина ду вай. Цу дас бохург дан а деш. Цундела вай дӀаса ца къаьстина, гал ца дойла. ХӀун хьенехара, Ӏажал, и кӀант хьенехара ву шуна, хӀара даьлла цуьнгара, хьадал, оцу кӀанта коча а ца хоьттуш, оцу дега дӀаалал, аьлча чӀа дас шен доьзалхо сацавора вониг даьллехь. Диканиг даьллехь, оцу дена боккха йохкам бара иза. ТӀаккха йоӀ маре йоьдуш, бусалба дино ма бахара. Со хӀинца-м гуттар чӀогӀа дика нисделла яра. ХӀунда нисделла аьлча, чу а бахана, охьа а хойшина, хьа а веана, дех-ненах дага а ваьлла, йоӀ реза ю, кӀант реза ву олий, оцу чохь мах бина дӀадохуьйтуш дерг, оцул доккха хӀума дан а дац. Тохарма ара а йолий, дӀа а йоьдий, всё равно делахь нах хьан тӀе а богӀу, хӀара еана а хоуьйтий, иштта дӀадерзош дара иза. ХӀинца хӀокху паччахьо вайн дина хӀума чӀогӀа боккха болх бу. ЧӀогӀа боккха болх, чӀогӀа дика болх бу. Оцу тӀера хӀара дӀа а дер дац, Дала мукъ лахь. Тахана хӀокху некъа тӀехь иштта дӀайолу хӀокху ойхачу юьртахь поппар а бина, кибарш еш волуш волу саг вуй, оцунна юххе тӀехваьлла, жима а, вукху а дӀавоьдуш вацара. Цунна гӀо дина, цунна накъосталла дина, хӀун оьшу хьуна аьлла, тӀевахана цуьнга вист ца хуьлуш. Тхов туьллуш белахь а бацара, цӀенош луттуш белахь а бацара. Масала, хӀинца аса тхо хӀокху юьртахь болчу наха кхардам дог доцуш, дуккха а нахана, олуш дац, болх бина, гӀо а дина, лела а лелла. Сол дукха лелларш а бу. Вовшийн накъосталла дина дукха бу. Мах ца оьцуш, хӀума а ца оьцуш. И ша цунна и гӀо дича, и шега дан диллича, боккха шена а там а хуьлуш. Ца хиллехь, цо и дийр ма дацара. Оцу хьайцана хьадаьхкина ду. ТӀаккха 70-й годашкахь, 67-й годехь, со 10 класс яьккхина ваьлла. Со 10 класс яьккхина ваьлча, институте ваха гӀерта, цунах гӀуллакх а ца хилла, со арме вахана. Со Тбилисехь вара, шен шо цига даьккхира ас. Цигара цӀа вогӀушехь, юха а оцу Мусем гӀали тӀе вахана, 28 шарахь, Ӏуьйранна 5 сахьт даьлча хьалаоьцуш, эцу метте новкъа а вуьйлуш, подряд 28 шарахь болх ихна со. Стройка. Стройки, с Мусем. Цигахь сан техникум яьккхина нисделла, доьшуш волуш. Нефтяной институт яьккхина, строительный ПГС. ТӀаккха, ну, 10 класс хӀитта а яьккхина яра. Цигахь мастер а хилла, прораб а хилла. Юха хӀара тӀом, хӀара гӀуллакх даьлла вайна гуш дара хӀара хӀоьттина хьал. И меттиг гена а доцуш, эцу Мартан тӀехь постехь лаьтташ. И уьш болуш, и хьалаьцна волуш ши кӀант вара. Воккха а вацара хьуна и шиъ. Хьалаьцна, тхо а нисделла-кх оцу тӀе. И цхьа зуда ю йоьлхуш. Оцу салтичина и автомат дӀа ца хоьцу, дӀа ца етташ. Хьо нанас вина вац, хьо зудчо вина вац, хьо боху цо цуьнга. Уйди отсюда, боху цо. Хьо нанас вина вуй боху, ваша боху. Хьо нанас винехь, ас вина ши кӀант ма ву ас чу вуьгуш, бахара цо. Ас вина ши кӀант ма ву иза. Нехан ши кӀант ву. Нехан ши кӀант ву, цунна вевзаш вац. Оцу тайпана, оцу Урус-Мартанский район, оцу меттехь, оцу кешнашка дехьа ма велла, и ши кӀант: «Заберите эту дуру, уберите его», аьлла. И аьлла, и ши кӀант схьа а ваьккхина, дӀаяхара и зуда. Оцу гӀазкхи аьлла. ТӀаккха и къа ца хьегча хуьлуш дац иза. Хабар дийцарх. Цхьана дийнахь, цхьана секундна, хӀинца вайна дӀахӀоьттинчу хьолан вай хам ца бой, галдер ду. И хам бар хӀун ду, лардар ду-кх. Лардар деза Дала вайна хьаделлачу хӀокху ниӀматан хам бар ду-кх вайн дерг. Шаьш лардала деза. Шаьш лардала деза. Дера деза, шаьш лардала деза. Ша цхьа хӀума дагадеъча, деллахь, хӀара муха ду те аьлла, ойла ян еза. Ша и дале, я Ӏедалца, низамца догӀуш ду яра, я шарӀан низамца догӀуш ду яра, я гӀиллакх догӀуш ду яра, оцара дустуш ца хуьлу хӀума, хӀума галдолу. Оцара дуста а дустуш. Деллахь, хӀинца соьгара хӀара даьлча, сан да юьхьӀаьржа хӀутту-кх, сан тайпа а юьхьӀаьржа хӀутту-кх, сан юрт а юьхьӀаьржа хӀутту-кх, сан Нохчийчоь а юьхьӀаьржа хӀутту-кх бохуш, и ойла еш ца хилча, галдолу хӀара. И ойла хила еза массеран а, баккхийчеран хӀетте а хила еза, кегийчаьрга дӀабохуш а хила еза.